Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Мрагыларатәи афронт аҿы агәымшәара аазырԥшуаз рыгәҭа игылан ҩнаҭак идәылҵыз ԥшьҩеишьцәа Адлеиа. Аԥснытәи, иара убас Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа-абаза диаспора ахаҭарнакцәа ирымоуп алшара Санкт-Петербургтәи абна-техникатә университет хәыда-ԥсада аҭаларазы. Аԥсуа тәанчахәы рзоужьуп Аҟәа ақалақьи араиони рҿы хазы игоу акатегориақәа ирыҵаркуа. Амза нҵәаанӡа егьырҭ араионқәа рҿгьы ари азҵаара ӡбахоит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала аԥсуа жәлар рҟазара арҿиараҿы илагалаз Борис Багаҭелиа ихҵоуп «Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист» ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Иара убас Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти русхкаҿы шықәсы рацәалатәи қәҿиаратәи лусуразы Лолита Назарс «Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ» ҳәа аҳаҭыртә хьӡы лахҵоуп. Аԥсни Урыстәылеи рюстициақәа рминистрра аусеицуразы есышықәсатәи аплан аус адырулеит. Абри атәы иҳәеит Аԥсны аюстициа аминистр Анри Барцыц аԥыза-министр Александр Анқәаб иԥылараҿы. Абри азы адырра ҟанаҵоит аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура. Анри Барцыц дазааҭгылеит Москва имҩаԥысыз иколлега Константин Чуйченкои иареи реиԥылара атәы. Барцыц иажәақәа рыла, Аԥсны аюстициа аминистрра аӡбаратә нагӡаҩцәа рмаҵзуреи Урыстәыла аӡбаҩцәеи рфедералтә маҵзуреи, иара убас аӡбара аексперттә усбарҭеи анотариати аҭарқәеи русеицуразы аплан азгәаҭан. Москватәи аиԥылараҿы еицырзеиԥшу аусутә гәыԥ аиҿкааразы аӡбамҭа рыдыркылеит. Аюстициа аминистр Анри Барцыц иҳәеит, иҳаҩсыз ашықәсазы 23 180-ҩык ахатәы усҭкылаҩцәеи 7000 аиуристтә хаҿқәеи рыршаҳаҭгақәа ахыԥхьаӡарахь ишиагаз. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аминистр инапы ианиҵеит ҳазду ашықәсазы аус адыруларц анормативтә зинтә база аиӷьтәразы. Ишдыру еиԥш, мшаԥымза 6 рзы Аҟәа ақалақьи Чуваштәи ареспублика аҳҭнықалақь Чебоксари аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит ақалақьқәа рыбжьара аиашьаратә еизыҟазаашьақәа рыбжьаҵаразы. Аԥснытәи аделегациа аҭааит Чебоксартәи афымца аппараттә наплакы. Иара ҳаамҭазы абизнес хырхарҭақәа ԥшьба рыла аусура ҳәаақәнаҵоит. Аҟәа ақалақь ахадара араҟа иҭырҵаауан афымцатә аобиектқәа автоматикала реиқәыршәара азҵаатәы. Анаплакы анапхгара излазгәарҭаз ала, иҟоуп алшара афымца станциа хкқәа зегьы аус рыдуларазы. Анаҩс ҷыдала иара абри анаплакаҿы еиҿкаан астолгьежь аҩганк еицырзеиԥшу апроектқәа рлацәажәаразы. Иара убас Аҟәа ақалақь ахадара аделегациа Чувашиа рыҟазаара иалагӡаны атуризм ахырхарҭа аганахьалагьы аиԥыларақәа мҩаԥыргеит. 100 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аветеран Илиа Ачба. Иара деибашьуан Украинатәи афронт аҿы, Румыниа, Болгариа, Чехословакиа, Иугославиа, Венгриа рҭарцәраан ажәыларақәа дрылахәын. Илиа Захар-иԥа диит 1922 шықәса рзы. Аибашьра ианалага 19 шықәса ихыҵуан, арра маҵзура дахысуан Румыниа. Илиа Ачба аибашьра адәаҿы изныкымкәа ахәрақәа иоухьан. Ианашьоуп Аеҵәа ҟаԥшь аорден, Аџьынџьтәылатә еибашьра аорден актәи аҩбатәи аҩаӡарақәа, Агәымшәараз амедал. Илиа Ачба аибашьра ашьҭахь Москватәи аекономикатә институт дҭалоит. Акыр шықәса аус иуан Тҟәарчал рацәа анаплакаҿы. Илиа Ачба аус ахьиуазаалакгьы пату зқәыз уаҩын. Я пролежал там почти что 2 месяца. Я уже, когда Гасилия ходил, один день просто вышли там на коридоре: «О, поздравляю, война кончилась». После я работу устроили, в Ткварчели, в шахте там было, и вот там я работал долго, почти что до Абхазской войны. Был и членом горкома партии, членом бюро партийных и государственных органов проработал. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз Мрагыларатәи афронт аҿы агәымшәара аазырԥшуаз рыгәҭа игылан Тҟәарчал инхоз Николаи Адлеиба иԥацәа рыԥшьҩыкгьы. Урҭ рахьтә ҩыџьа Џьамбули Ибрагими Адлеиаа Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы иаԥсахеит. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага раԥхьатәи амш инаркны Тҟәарчал ақалақьи Очамчыра араион ақыҭақәа реиҳараки амацәаз иҭаркит ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа. Усҟан апартизантә гәыԥқәа еиҿкааны, изларылшоз ала ауааԥсыра рыхьчон ҳаибашьцәа. Ислам ҳәа хьӡыс изырҭаз агәыԥ аҿы иҟан Николаи Адлеиба ихшара ҩыџьа, Џьамбули Ибрагими Адлеиаа. Ҳашьцәа гәакьақәа ансаҳҳәо ибналан иқәҵны ицахьеит наҟынтәи иара. Сашьцәа срыцхраандаз ҳәа дааны, абра дҳадгыланы, аԥхьатәи абои аҟны дҳацәҭахеит. Даара ҳгәы иалсит. Даара ҷкәына бзиан. Ииҳәоз иажәақәа ҩбамызт. Уи даҳхаҳаршҭуан ҳара, ҳаԥсы ҭанаҵы. Иашьагьы ҳауеит, Анцәа иҟаиҵа. Ибрагим иҩызцәа Чагә ҳәа акәын ишиарҳәоз. Аишьцәа ҩыџьагьы ианыхәыҷқәаз инаркны аспорт рҽазыҟарҵон. Џьамбул Адлеиба СССР аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ҳаракы иҽаԥсаитәхьан, дҭаацәаран. Чагә Адлеиба аҭаацәара аԥимҵаӡацызт. Рашьеиҳабы Алмысхан Адлеиба аамҭак азы Мрагыларахьтәи афронт ахԥатәи аимадара аҟәша аиҳабыс дыҟан. Аишьцәа Адлеиаа ахақәиҭратә жәыларақәа зегь ирылахәын. Мрагыларахьтәи афронт аҟны иухамышҭуа хҭысуп 1992 шықәса жәабрантәи Очамчыра араион Мыркәылатәи ажәылара. Зыԥсы ҭан уи аҽны иеиқәхаз аԥсуа еибашьцәа ирҳәон, рџьаԥҳаны анынҵәа, напышьашәала ампыҵахалаҩ ишижәлаз. Урҭ рыгәҭа иҟан аишьцәа Џьамбули Ибрагими Адлеиаа. Уи аҽны дҭахеит Џьамбул Адлеиба. Афронт аҟны иааирԥшыз агәаӷьреи агәымшәареи рзы Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы ихҵан. Ибрагим иакәзар, ахәра ӷәӷәақәа иоуит. Анаҩс Мрагыларахьтәи афронт далган Москваҟа дыргеит. Аҳақьымцәа ирылшеит Чагә ишьапы иқәыргылара. Анаҩс ахьаа ӷәӷәа шимазгьы иԥсадгьыл ахь дхынҳәуеит. Мыркәылатәи ажәылара аан иааирԥшыз ахамеигӡаразы Ибрагим Адлеиба Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы ихҵан. Аиааира ашьҭахьгьы Чагә Адлеиба Гәылрыԥшьтәи арезервтә бригада далан, дрылахәын атәылахьчара аминистрра имҩаԥнагоз аҽазыҟаҵарақәа зегьы. Аибашьра изыннажьыз ахьаақәа ирыхҟьаны иԥсҭазаара далҵуеит Чагә. Ҩыџьа аишьцәа Адлеиаа ҩ-лахьынҵак. Аԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагылаз иаадырԥшыз агәаӷьра Аԥсны анапхгара ахә ҳаракны иршьеит. Ҩнаҭак еицдәылҵыз аишьцәа Џьамбули Ибрагими Адлеиаа Аԥсны иафырхацәоуп. Мшаԥымза 19, Ибрагим Чагә Адлеиба даниз амш ауп. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥымза 19 рзы ахәажәкыразтәи атәанчахәы рызшәоуп аибашьра аветеранцәеи аинвалидцәеи, иара убас аҳамҭақәа занашьоу иҭахаз рҭаацәарақәа. Абри азы аинформациатә маҵзура Аԥсныпресс ашҟа адырра ҟаиҵеит атәанчаратә фонд ахантәаҩы Денис Гәлариа. Атәанчахәы азы аԥара рзоужьуп иахьазы Аҟәа ақалақьи араиони рҿы хазы игоу акатегориа иаҵанакуа. Атәанчаратә фонд 60% рҿынӡа рзоунажьхьеит хәажәкыразтәи ашәатәқәа. Мшаԥымза 20 рзы иазгәаҭоуп Тҟәарчал араион атәанчаҩцәа аԥара рзоужьра. Ари амза нҵәаанӡа егьырҭ араионқәа рҿгьы ари азҵаара ӡбахоит, иҳәеит Гәлариа. Иахьатәи аамҭазы, ишыжәдыруа еиԥш, ауал ҳақәуп атәанчаҩцәа раԥхьа. Иахьа иаҳшәоит март мзатәы, март атәы ҳалагеит ашәара, абри амз ҳазҭоу ачисло 6 рҟынтәи, убажәы иахьа 60% аҟынӡа ҳраионқәа рызегьы март атәы ҳшәахьеит. Иахьагьы иаҳшьҭит абас Аҟәеи Аҟәа араиони, уаҵәы ауаа ироуеит март атәы, егьырҭ араионқәа уаҵәы, Тҟәарчал араион ҳгәы иҭоуп, иаанханы иҟоу акатегориақәа ҳәа иҳамоу убарҭ ртәы рызегь наҳашьҭып ҳәа ҳгәы иҭоуп. Тҟәарчал ашьҭахь Очамчыра араион, нас Гәдоуҭа араион, Гагра араион, убас рызегьы араионқәа ари амз нҵәаанӡа март атәы рызегьы ҳшәоит. Иара уажәы аԥхьатәи амшқәа маи азыҳәан ҳалагоит апрель атәы Аҟәа ақалақь инаркны. Абри изыхҟьаз изныкымкәан, ҩынтәымкәангьы иаҳҳәахьеит, аҿкы чымазар ҵыԥх уажәааны, иара март мзазын, апрель мзазыҳәан ианалагаз ашьҭахь, убасҟан убри аахижьҭеи шьҭа шықәсык ҵуан, даара иаҳцәыцәгьоуп, убри мызкы ҳәа иаҳҳәо, мызкы аҟара иаҳмоуз ҵыԥх аԥарақәа, убри азыноуп абас ауадаҩрақәа зҳамоу, ҳагхангьы изаҳшәо убри иахҟьаноуп. Жәларбжьаратәи аконкурс «Саянский марш» алахәылацәа аицлабра аетапқәа зегьы ирылахәын. Ҩымш рыла 50 километра иахысит. Аконкурс мҩаԥысуан Саянсктәи ашьхақәа рҿы иҟоу апарк Ергаки аҿы. Зынӡа аконкурс иалахәын аа-командак Аԥснытәи, Урыстәылатәи, Аҩада Уаԥстәыла, Китай, Узбекистан, Кыргызстан, Ҭаџьықьстан, Урыстәыла атәылахьчара аминистрра еизгоу аҳәса ркоманда. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа аҩныҟа ихынҳәит. Арратә хәмаррақәа рконкурс алҵшәақәа еихшьаалоуп. Аԥснытәи агәыԥ аиҳабы, атәылахьчара аминистрра аподполковник Алиас Уанаҿа иажәақәа рыла, ари аицлабраҿы ҳкоманда аԥышәа ду аиуит. Раԥхьаӡа акәны ас еиԥш иҟоу аконкурс иалахәыз ҳкоманда рхы бзианы иаадырԥшит. Ари аицлабраҿы актәи аҭыԥ ааныркылеит Урыстәыла, аҩбатәи Китай, ахԥатәи Узбекистан. Аԥсны атәылахьчара аминистрра «Саянский марш» аҽалархәразы аинформациатә цхырааразы Жәларбжьаратәи акультуратәи центр адиректор Олег Лакоби афинанстә цхыраара ҟазҵаз Урыстәыла иҟоу ақәҳа-ақәҭра аганахьала Аԥсны ахаҭарнак Олег Барцыци иҭабуп ҳәа рарҳәеит. Абри атәы ҳаинформациатә ҭыжьымҭахь иааицҳаит Аԥсны атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Олег Аршба. Гәдоуҭа араион аҿы аҿар арра-патриоттә зыҟаҵарақәа радыԥхьалара хықәкыс иҟаҵаны, ашколқәа рҵаҩцәа рзы имҩаԥган азыҟаҵаратә хысрақәа. Аруаа ахәыҷқәа иддырбеит абџьар ахархәашьа, ирзеиҭарҳәеит атехникатә шәарҭадара атәы. Анаҩс ашкол хәыҷқәа адҵақәа рыҭан, дара аԥышәара рҭир акәын. Аетапқәа зегьы рхысраан аруаа ахылаԥшра арҭон, ирцәыуадаҩыз адҵақәа рынагӡараҿы ацхыраара рырҭон. Азыҟаҵарақәа ирылахәын Гәдоуҭа араион ашколқәа ҩба аиҳабыратәи аклассқәа. Атәылахьчара аминистрра имҩаԥнаго арҭ азыҟаҵарақәа хықәкыс ирымоуп аҿар арра разыҟаҵареи ихадоу адыррақәеи рыҭара. Аԥснытәи, иара убас Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа-абаза диаспора рхаҭарнакцәеи Сергеи Киров ихьӡ зху Санкт-Петербургтәи аҳәынҭқарратә абнатехникатә университет хәыда-ԥсада аҭаларазы алшара рымоуп. Уи алыршахеит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси ауниверситети ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Санкт-Петербургтәи аҳәынҭқарратә абнатехникатә университет аҭаларазы ашәҟәқәа рыдкылара хәажәкыра 1 азы ихацыркын. Сынтәа Аԥсни Ҭырқәтәылеи рабитуриентцәа алшара рымоуп ари аҵараиурҭа иастудентцәахарц. Санкт-Петербургтәи аҳәынҭқарратә абнанхамҩатә университет иҭалар рылшоит Аԥснынтәи 20-ҩык рҟынӡа абитуриентцәа. 20-ҩык иаҳҳәо ахыԥхьаӡара, уи Аԥсны азыҳәан хәыда-ԥсада аҭыԥқәа иаҳзоурыжьит, аха еиҳахар, агәыӷра ҳамоуп дара урҭгьы алшара роуеит уахь иҭаларц. Ҭырқәтәыла азыҳәан, Ҭырқәтәылагьы 20-ҩык рҟынӡа иоурыжьит аҭыԥқәа хәыда-ԥсада. Абитуриентцәа абакалавриат латәаралатәи аҟәша абиуџьет ҭыԥқәа рахь рышәҟәқәа ларҵар ауп ԥхынгәы 20-нӡа, латәарадатәи аҟәшахь акәзар, нанҳәа 11-нӡа, амагистратурахь нанҳәа 6-нӡа. Инаҵшьны исҳәар сҭахуп, уажәы аус адаҳулоит азҵаара, уаантәи ахаҭарнакцәа, убри ауниверситет ахаҭарнакцәа аԥышәаратә комиссиа абрахь иаараны, абра ҳара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аԥышәарақәа мҩаԥыргарц, ҳара абитуриентцәа рзыҳәан. Уи аԥышәарақәа рамшьҭахь дара хәыда-ԥсада убри ауниверситет аҿы аҵара ирҵаларц аҭагылазаашьа роуеит. Аԥсны мацара акәӡам, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуа-абаза диаспора ахаҭарнакцәагьы аус рыдаҳулоит, уахьгьы инаҳашьҭит ашәҟәқәа. Ари аус инақәыршәаны даргьы азҿлымҳара ду аадырԥшуеит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси Санкт-Петербургтәи аҳәынҭқарратә абнатехникатә университети ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны ауп аҵараиурҭа аҭаларазы алшара шаԥҵоу. Ари аиқәшаҳаҭра 2020 шықәса рзы иара хаҭала Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Ҳабал-иԥа Егзеков иаԥшьгарала иҟалеит. Сынтәа убри апрактикатә, нас, ҳабитуриентцәа рышәҟәқәа уахь инарышьҭыр алшеит. Абнатехникатә университет аҿы иуоур ауеит ибжьаратәу, иреиҳаӡоу ихарҭәаау аҵара, амҿы аус адулара, абнатә химиа, ақьаад ҭыжьра уҳәа рганахьала аспециалистцәа разыҟаҵареи рзанааҭ дырра аизырҳареи рзы аус рыдырулоит. Инарҭбаау аинформациа ҳара ҳсайт аҟны, ҳара иҳамоу аресурсқәа, асоциалтә бызкаҭаҳараҿоума, Facebook аҟноума, ҳара ҳсайт аҿоума, убра иаԥхьаны ирбар рылшоит, насгьы ҳара иҳамоу Санкт-Петербургтәи Аҩбатәи аҟәша аҭел ҳасабала, мамзаргьы аелектроннтә почтала ирымоу азҵаарақәа рҭакқәа роурц алшара рымоуп. Санкт-Петербургтәи аҳәынҭқарратә абнатехникатә университет иҭаларц зҭаху Аԥснынтәи Ҭырқәтәылантәи абитуриентцәа аинформациа роур ауеит аекран аҿы ирбо аелектронтә ԥошьҭа ала, мамзаргьы аҭел аномер ала. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла аҳәынҭқарратә академиатә театр аҭоурыхтә сценаҿы иаанартит Џьузеппе Верди иопера «Дон Карлос». Уи апартиа хадақәа нарыгӡоит Пласидо Доминго, Хьыбла Герзмаа, Анна Нетребко, Ферруччо Фурланетто, Иосиф Еивазов, Агәында Кулаева. Аспектакльқәа рырбара мҩаԥысит мшаԥымза 14 инаркны 10-нӡа. Мшаԥымза 16-18 рзы Елизавета лпартиа налыгӡеит Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка Хьыбла Герзмаа. Аԥсуа спорт аҿы ихҭыс дуны иҟалеит ҳаспортсмен Асҭамыр Мамедоглы эверестинг ахысра ахьилшаз. Иацы Аҟәатәи ашьхаҿы ашьыжь асааҭ 4 рзы ихацыркыз иныҟәара ахыркәшан ахәылбыҽха. Иазыԥҵәаз аамҭа иалагӡаны иара дахысыр акәын ашьха Эверест аҳаракыра иашьашәалоу 8848 метра инацны адистанциа. Аха Асҭамыр иарбаз аиҳа наигӡеит. Иара дахысит 8 километрки 962 метра. Убри алагьы Асҭамыр Мамедоглы ихьӡ ҭагалахоит Австралиатә амаланыҟәатә клуб Хелс 500. Сара эверестинг ахь сҽазыҟасҵоижьҭеи фымз инареиҳаны иҵуеит. Сҩыза Саид Аргәын инысзааишьҭыз абри аҩыза ыҟоуп ҳәа са исыздырӡомызт уажәаанынӡагьы. Инысзааишьҭ, ус исыӡбеит, сҽазыҟасҵап, схала сырхәып ҳәа. Сазыҟазҵоз ауаҩы дсыԥшааит, фымз инареиҳаны ҳҽазыҟаҳҵон, иалаҳхит Аҟәатәи ашьха ҭыԥс уа иҟаҳҵарц азыҳәан. Нас хәыҷык еиҳангьы иҟаҳҵеит, аиеи, 18 000 метра ҳхаларц азыҳәан 20 метра ҳзаанхеит. Иаҭахыз аҵкьысгьы 100 метрак иреиҳаны ҳхалеит. Зегь реиҳа ицәгьаз арбан абри ачеллендж ахысраҿы? Зегь реиҳа ицәгьаз ахалара акәӡамызт, ицәгьаз албаара акәын ицәгьаз, избанзар уа амҩа даара ибааԥсуп, албаара даараӡа ицәгьоуп. Насгьы аамҭа анцо, 22 сааҭ амаланыҟәа уақәтәаны ицәгьоуп, хәыҷык ухы анавуга-авугароуп, хәыҷык зны ҽакы уазхәыцроуп. Насгьы сҩызцәа аамызҭгьы исылшоит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Избанзар, хәыҷык зны иуацәажәоит, зны иҟаҵатәу уарҳәоит, иахьаҭахугьы иуацәҳауеит, иулымшошәа убозаргьы угәы дырӷәӷәоит, иуцхраауеит. Убыс хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла 22 сааҭ рыла ҳалгеит. Машьынала аиԥхныҩларазы аԥсуа спортсмен Дмитри Гәазааи аиталианец Андреа Колаи аԥхьахәтә ҭыԥ иаԥсахеит. Дара Италиатәи акоманда ачемпионат рхаладырхәит. Мшаԥы 17 рзы ачемпионат раԥхьатәи амш мҩаԥган Монца атрассаҿы. Аханатә Дмитри Гәазааи Андреа Колаи аԥшьбатәи аҭыԥ аҿы игылазҭгьы, дара ирылшеит аԥхьахәтә ҭыԥ аанкылара. Аԥсуа спортсмен Дмитри Гәазаа Урыстәылеи егьырҭ аҳәаанырцәтәи атәылақәеи рҿы имҩаԥысуаз ачемпионатқәа дрылахәын, изныкымкәагьы аԥхьахәтә ҭыԥқәа ааникылахьан. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, мшаԥымза 20 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, шьыбжьон маҷк ақәа леир алшоит, уахынла 10-15, ҽынла 20-25 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус. Ҳҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иҭабуп иҳахәаԥшуаз.